Çobanzadeniñ qardaşı Züleyha Çobanzade bütün ömür bir kündelik alıp bardı ve anda çoq qıymetli, müim hatırlavlarnı qaldırdı. Çoq yıllar keçken soñ bu hatırlavlar ayrı bir kitap şekilinde basıldı ve bugün taqdim etile. Prezentatsiya knigi, важный день для крымско-татарской литературы, ведь воспоминания Зулейхи Çobanzade, это не просто рассказы из ее жизни, а полезный источник исторической информации. Ее дневники сохранила близкая знакомая Зулейхи hanım Гульшен Ибадуллаева, которой она передала их лично еще в ссылке. Zuleyha oca bir künü kelgenimde sofranıñ üstünde ne tura edi, bir top defterler. Vaqıt keldi, dedi, men saña berecekmen bularnı, dedi. Yahşı, dedim, ana onı alıp bir qarasam, arap yazısınıñ ömüri. Olıp keçken şeyleri, em de soñu defteri şiirler aqqında, şiirler endi göñülden çıqqan sözler. Уже в Крыму рукописи транслитерировал и обработал кандидат филологических наук Нариман Абдульваапов. В 2012 году отрывки воспоминаний публиковались в газете Яны Дунья, а теперь были изданы отдельной книгой. Nariman oca iynenen quyu qazğan alimlerden birisi, onıñ içün er bir faktnı, er bir sözni, er bir alimniñ ya da kitapta adı keçken insanlarnıñ adını, şahsını bütün arhivlerden tekmil bilip, ondan soñ kitapnı böyle netti. Hatırlavlardan ziyade andaki kommentariy, izaatlar, luğatçıqlar bek fayda olur. Bu kitap em tarihçılar, em etnograflar, em edebiyatşınaslar ve tilşınaslar içün, çünki onda o qadar bir qırımtatar tiliniñ zenginligi kösterile, qaysı ki, belkim, bazı bir luğatlarda tapılmaz. Züleyha Çobanzade прожила 81 год, но жизнь ее сложилась трагически. В 39 лет она потеряла и мужа, и четверых детей, и остаток лет провела в одиночестве. В ее воспоминаниях можно найти неизвестную ранее информацию о многих исторических событиях, к тому же написанные они богатым, образным, но при этом живым языком. Eminim ki, qırımtatar edebiyatı daa bir çoq istidatlı bir müellifke, demek, arttı. Çünki Züleyha Çobanzadeniñ şiirleri olsun ve daa ziyade, elbette, bu hatırlavları, bu qırımtatar nesirciliginiñ, hususan da onıñ bu hatırlavlar janrınıñ eñ güzel örneklerini artıq teşkil etecek. Eñ belli insanlarımız ve bazı müim şahsiyetler olıp da, amma unutılğan insanlarımız aqqında da bu hatırlavlarda malümat oqumaq, tapmaq mümkündir. Veli İbraimiden başlap, demek, Osman Aqçoqraqlı, men bilesem, bir isim şimdi aytılmaz ki, bu hatırlavlarda bulunmasın. Tasil sistemamız olsun, darülmuallimat, misal, Züleyha Çobanzadeni oquğan bu darülmuallimat degen oquv yurtumız bizde pek, yani bir arhiv bilgisi yoq. Biz çoq şeylerden marum qalğan bir halqmız. Şunıñ içün mına bu yazılıp qalınğan ya da ayrı Ali Veli Seytveylerniñ hatıravlarında qalğan şeylerniñ bir yazı şekiline keçirilmesi, mına bu bizim yolumız olacaqtır. Mına Nariman ocanıñ mına bu çıqarğan kitabı, o ne qadar vaqıt alğan, ne küçni sarf etken o şeyge de, Bu bizim degil tek ayrı şahs Züleyha Çobanzade ya da ağası, bu bütün halqımıznıñ bir canlı tarihı olıp, halqımıznıñ tarihını köstergen bir menbalardan birisidir. Kitapnı saifelep baqtım, çoq güzel şeyler bar. Bizim folklorımızğa, edebiyatımızğa, tarihımızğa büyük isse Nariman oca qoştı. İşi oñ kelsin, ardı gür olsun, böyle kitaplar, böyle işler daa çoqça olsun. На презентации книги Нариман Абдульвапов провел мини-лекцию, кроме того, прозвучали стихи Зулейхи Чобанзаде и выступления известных артистов. Yeşil çöller, zümrüt toğaylar seniñ içün yüregim yana da yana. Külegeçniñ külgende yanaqları oyulı, İnciday nazik tişçikleri, qarday beyaz köñlü. Baar kelse, Nurlı küneş, şevqlı küneş nazlanıp, ufuqlardan yavaş-yavaş başçığını qanqayatsa. Men de qolıma dareçikni alıp, öyle bir vostoçnıy tanetslerni, çingene oyunlarını oynadım ki, er kesniñ ağzı açılıp qaldı.